Defeza ba arguidu privadu, advogadu privadu Câncio Freitas ba jornalista sira iha Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia, kuarta-feira, loron 21 fulan Fevereiru ne'e. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi juís singulár José Maria, deside aplika medida koasaun aprezenta periódika ba arguidu ho inisiál LS, ne'ebé hanesan membru Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, nu'udar autór ba kazu tiru membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, ho naran Abraão do Rego Smith, iha Liquintai, Dili, domingu, loron 18 fulan Fevereiru ne'e. Tuir defeza ba arguidu, advogadu privadu Câncio Freitas hateten, liga ho kazu ida-ne'e, Ministériu Públiku akuza krime tentativa omisídiu iha artigu 138, ne'ebé previstu iha Kódigu Penál. Desizaun ne'ebé tribunál deside hodi aplika medida koasaun aprezenta periódika ba arguidu LS, defeza haree adekuadu tuir duni prosesu ne'ebé akontese, tanba ko'alia medida koasaun ida-ne'e asegura de'it oinsá mak arguidu nia prezensa iha investigasaun, depois investiga hodi bele haree kazu ne'e krime duni ka lae. Nune'e parte defeza ba arguidu, advogadu privadu husu ba tribunál atu aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu, tanba arguidu la ho intensaun mak tiru vítima ne'e. Defeza haree adekuadu tuir duni prosesu ne'ebé mak akontese, tanba ita ko'alia de'it medida de koasaun ne'e atu asegura de'it para oinsá maka arguidu nia prezensa iha investigasaun, depois de investigasaun, para ita bele haree iha lakuna, iha kazu ne'e akontese, ne'e hanesan parte da medida de koasaun. Ne'ebé semana rua dala ida ne'e susesu. Promosaun uza tentativa omisídiu. Krime rua. Krime tentativa omisídiu. Ida de'it, ya? Artigu ida de'it. Tentativa omisídiu. Portantu, kazu ne'e akontese iha loron 18 fulan Fevereiru tinan ne'e, iha oras tuku 5 madrugada, iha área Liquintai, Taibesi, Dili. Hafoin tiru, arguidu LS ne'ebé ho karreta Hilux vidru metan konsege halai liu no iha oras meiudia, LS entrega an kedas ba autoridade seguransa, Departamentu Investigasaun Kriminál, hodi submete ba iha prosesu investigasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.